Solam Hoilhe YouTube channel a kona thusim hin ngai jing ho jouse nabonchauvin kahin lem kit uve. Tuni khon jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Tuni khoa thusim ingai diu chu ahile, Chemkon toh Pentha te thusim hi ana ngai kit u hite. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Masang laijin khosung khat ahin haosa lentah khat ana umin ahi. Ama hin ji ni aneijin, ajipinu chu Kaose ahin, ajineonu vang chu Mitah ahi. Aji teni hin thakhat tah in nao ahin vop lhon tan. Phat chomkhat jou hin, ajipinu Kaose nu chun chapa melhoi tah khat ahin neijin, hiche achapa chu chemkon khat toh ahung pentha tan ahi. Abanin ajinu Mitah nu jong chun chapa khat ma ahin nei kit in, hiche achapa jong chu chemkon khat ma toh ahung pentha kit tan ahi. Hitichun amani ucha jong hi aneo lhon a pat in midang kingailut toh jong akibang pon, phat chomkhat cha jong kikhen kang theilou beh in ahung kingailu lheh jeng lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chal chal in ahile, amani ucha jong gollhang ahung hi lhon tan. A upa jong hi sepai ahung pang tan ahi. A upa jong sepai ahung pan phat in anaopa chutoh kikhen kang theilou ahi jeh in, anaopa hi asepai panna langa chun akipuijin aumkhom lhon tan ahi. Phat chomkhat jou hin in langa um a upa nu Kaose nu chun akhosung uva chun ganchan ahin pan in, khosung miho chan geiyin ahin nechai tan ahi. Achaina in ajipa haosapu kisan gei chun ahin ne kit tan. Anaopa nu Mitah nu seh seh chu achangseh in aum tan. Hiche phat chun achapa chu lekha khat hiti hin ahin thot tan ahi. Kachapa deitah kanao, kalekhathot hi namu mu le gangtah in kakom lang hin del loi jengin, nahung lhai lhai jeng lou le nanu keima hi nahin hom lou ding ahitai, tin lekha khat chu aga thot tan ahi. Achapa jong chun anun lekha ahin thot chu amu mu chun, a upa jong hetsah man louvin anu kom lang chu adel tan ahi. Ama jong in aga lhun phat in anu jah a, "He nu, ipi thu um ahitam?" aga tin ahile, anu jong sei ding helouvin achapa chu akipom in akap tan. Kanao, nanu lennu hi Kaose ahin, nachedoh ni lhon a kon chun khosunga gancha in ahin pan in, mi jouse jong ahin nechai tan, achaina kheh in napa jong ahin ne tan ahi. Tun keima changseh bou hi kaum tan. Tuni khoa jong hi ahung lhun lhun khu le kei jong eineh ding hi ahitai. Hijeh chun kanao, hiche kanoitui hi kidop min lang ve jingin, thisan ahung so phat phat le ana jam jengin, ajeh chu anu Kaose hi chu acha jong Kaose hitei ding ahi, atin, najeng khat akilin anoitui chu themkhat ahin kidopsah tan ahi. Hiche nikho hi amani nucha dingin kingai lheh lhon jongle leiset chunga dinga akikhenna lhon ahitan ahi. Hichun achapa jong chun anu noitui chu ahin kidop in aumna lang chu ahin jon tan ahi. Achapa jong chu lung-oi lou pumpuma ahung hung le a u te ho umna ahin pha tan ahi. Hichun anoitui dop chu avet le thisan ahung soh tan. Ama jong anu Kaose nu chun anu chu atha ahitai ti chu ahet phat in, anun ahilna bang bang chun a upa jong hetsah louvin anoitui dop chu alehlhan ajam tan ahi. Agol hon jong aloipau kichatah a ajam chu amu phat un, a upa koma aga sei tauvin ahile, a upan jong anaopa umchan thu ho ajah phat chun achemkon ahin kichoi in anaopa nung chu ahin del tan ahi. Anaopan jong a upa in ahin del chu amu phat in, eithat dinga kigo hitante, atin aha jam cheh cheh jeng tan ahi. Chutia ajam jing lai hin anaopa jong chun a upa koma, "He o, he o, kei vang neithat hih beh in, neithat hih beh in," tin ajam jam jengin ahile, mun khat a hin akisep lhun, alum den in, akap pumpum in, "He o, neithat hih beh in," atin akap kap jengin ahi. Hiphat chun a upan jong anaopa koma aseiyin, "Kanao, ipi nalungdonna um a, ipi dinga kichatah a hitobang thu chu nasei jing hitam? Nalungdonna nakichatna aum jongle kei koma nasei a pha hilou ham? Ipi dinga hitipi a chu thu nasei a najam jing ham?" tin adong tan ahi. Hiphat chun anaopan jong a upa koma chun, "He o, inu, keima nu chun lekha hitin ahin thot in, nahung loi lou le nahin hom lou ding ahi, ahin ti tai. Hichun ken jong nangma hetsah man lou chun In langa chun kaga chen ahile, he o, inu nangma nu chu kaose ahin, khosunga gancha in apanin, aban banin khosung miho ti talouvin, ipa gei chun ana nechai tan ahi. Nanaopa keinu seh seh bou chu ana khen tan. Keima nu chun anoitui themkhat ahin lhoh lhah in, najeng khat a ahin kilin, asunga chun anoitui chu ahin sunglut in eihin kidopsah in, kanoitui hi thisan ahung so phat phat le, nanu keima jong kaosenun athat in anetai ti hi ana hen lang, ana jam jengin, ajeh chu anu kaose hijeh chu, na u jong chu kaose hite ding ahi. Nathat get inte ati jeh a, inu in eihilna bang banga kahung le thisan ahung so phat na nangma kakichana kajam ahi bouve, ati tan ahi. Anaopa thusei ho ajah phat in ama jong alung adong lheh jeng tan ahi. Aman jong aseiyin, kanao, ipi dia hitia chu nagel jeng ham? Kei jong mitah nang tobang bang bou kahi. Inu chu kaose ahi a ahile, iche a igatha ding ahi, atin. Amani ucha jong ahung kihouto lhonin, anu that ding chun akholang u ahin jon lhon tan ahi. Anute kaosete hi numei li ahiuvin, gam khat cheh a gam ngah ahiuvin ahi. Amaho hi hem le thal in abu lou ahiuvin, amani ucha in apenpi lhon chemkon bou chun abu a, hiche chemkon a bou chu kithat thei ahiuvin ahi. Hijeh chun amani ucha jong in agalhung lhon tan. Khosung chu la mi athip get gut jengin, a in uva chu agalut lhon le, anu lhon kaosenu chu tapsa a kona chun bah le lut in ana touvin, achate ni ahin mumu chun, aman jong thanom tah in, kate naote ni, hibang nehkhoh laitah a nahung lhon le, kipa aum lheh jenge, atin, achate ni chu bu ahonpeh in, anehsah in, alum tauvin ahi. Jan ahung hi phat in, a upa jong chun anaopa jah a aseiyin, kanao, inu hin ipi lung agel ihethei pon ahi. Hijeh chun tun nangma imu inlang, keiman nangah ing kating, khovah ding kon lang tengle, keima imu kit ing kating, nangman neinga kit ding ahi, atin, anaopa chu a-imutsah in, aman anga tan ahi. Jan ahung sot thim phat chun anu lhon kaosenu chun achate ni chu ahin kouvin, chate ni, neimut lhon ta em, ahin tin ahi. Hitia ahin doh non thim phat chun achapa jong chu alunghang tan, anu kaosenu jah a chun, vo kaosenu, nagilkel ahitante ong, nagil akel le kanao hi me hija, kei hi bu kahi chu o, nakingapchat le neihung ne lhon tang, aga atin ahile, achapa lunghan le alunglet ji chu ahetan, akichan, apao ngam tapon ahi. Phat chomkhat jouvin a upa jong a-imut ahung soh tan. Anaopa chu asukhangin, anaopa jah chun, kanao, tun keima imu kit ing kating, nangma in phatechan neihin ngah kit tan. Ajo tengle inu kaosenu khun, chate ni, neimut lhon ta em, tia ahin doh non kit ding ahi. Hiteng chule nangin jong kicha lou helin, inu jah a chun, nagil akel le ka u hi bu hija, kei hi me kahi chu o, nakingapchat le neihung ne lhon tang, gati le chun, kicha intin, pao ngam taponte, atin, ama jong a-imun, anaopa chu akingasah tan ahi. A upa a-imut phat chun ama jong chapang jep ahi jeh chun akicha tan, kicha sasa chun a upa imut chu anga tan ahi. Chomkhat jou phat hin kaosenu chu ahung kit in, chate ni, neimut lhon ta em, ahung ti kit tan ahi. Anaopa jong chu akichat jeh chun apao ngam tapon ahi. Ahinlah, anu lhon chun avel vel a ahung doh jing lhon phat chun, aman jong kicha sasan, o kithing sep sup pumin, ka u hi bu hija, kei hi me kahi chu o, nakingapchat le neihung ne jing lhon tang, aga tin ahile, kaosenu chun akichatna o kithing sep sup puma ahin hou chu ahin hedoh tan. Hiche phat chun phulou helouvin ahung chomlut in, asi toh, ape toh, atho jing tan ahile, aman jong a upa jah a, he o, kathi ding hita he o, atin a upa chu aga lho tho jingin ahile, a upa jong chu ahung thoudoh in, apenpi chemkon a chun asan in, tum thum tum li aso tan ahi. Ahinlah, tum ijat aso vang chun akimat kit jin, athah in ahung dingdoh kit jin ahile, hiphat chun anaopa jah a chun, kanao, kanao, vutnu o, vutnu o, ati phat in, anaopa jong chun tapsa a vut ho chu agalan, athe khum tan ahi. Hiche phat chun akimat thei tapon, anu lhon chu athat nana lhon tan ahi. Tua athat lhon anu lhon hi anute ho kaose ho lah a chu aneopen nu chu ahi. Hitia anu atha jou lhon hin amani ucha jong phat chomkhat hi hitia chu akhosung uva chu aum lhon le gamkhat a lengpa khat hin lekha khat hi agamsunga chun ahin tol tan ahi. Hiche lekha chu amani kom jong ahung lhung tan, amanin jong asim lhon tan ahile, asunga chun hitin akisun in ahi. Kaose nu hi athatna aum ahile, kagam akeh khat, kaneh akeh khat chule kachanu kape ding ahi, kiti lekhathot chu akijih tan ahi. Hichun amanin jong hiche lengpa in lang chu ajon lhon in, lengpa in a chun agalhung lhon tan ahi. Nilhah ahung hi phat in, khosampa hin hitin ahin sam tan ahi. Khaiye, khaiye lengte, jing nikho hi nang u phat ahitai, ahung kitin ahile, hiche kho ahung kisap chu lengpan ahin jah phat chun, achate jah a, chate, jing le koi pentah iche ding u ham, mi hin lheng temun, ahin tin ahile, achate lah a khat pa chu ahung dingdoh in hitin ahin seitai. Iba kilo ding ham, i upau che tante, ahin tin ahile, a upa uvin jong ahin seiyin, naote ho, athi dinga neiphatsah u jongle kadapoi, ahin kanaote hijatpi hitoh nomtah a ilhat khom ding laitah uva, athi dinga neiphatsah uleh iba kilo ding ham, kache tahih ding ham, ahin ti kit tan ahi. Abanin khatpa chun ahin sei kit in, chutia i upau chu anop louva ahi a le, aneopen pa che tante, ahin ti kit tan ahile, aneopen pa jong chun, he o te ho, che hen natiu le kadapoi, keima hi aneopen jong kahin, neilungset ding laitah uva, athi dinga neiphatsah u jongle kache tahih ding ham, ahin ti kit tan ahi. Abanin alah uva khat ahung dingdoh kit in, i naopau anop lou le, koiba iche ding u hita ong. Chutia inop lou cheh u ahile, ipau che tante, ahin ti kit tan ahi. Hichun apauvin jong ahin sei kit in, ahile chate, kei tehse jong kahitan. Tutah a thi dinga jong neiphatsah u jongle kadapoi. Ahin, cha pasal hijatpi genthei tah a kahin vahdoh uva, gollhang kahin sogam un ahitauve. Tua nomtah a bu kaneh a neivah ding laitah uva, athi dinga neiphatsah uleh kache tahih ding ham, ahin ti kit tan ahi. Koimacha athi dinga anom a aumlou hel phat u hin, ucha teni jong hin lengpa jah a asei lhon in, lengpa, ipi thu lomlom um hija ham, aga ti lhon tan ahi. Hichun lengpan jong ahin seiyin, kagamsung uva hin kaose khat alangin, gancha in ahin panin, abanin mihem jong ahin mo thatha jengin ahi. Hichun ken jong sepai ijat athat dinga kasol vangin, hem le thalin la abut pon, kalungdon manin kaose nu koma chun hitin kaga tao tan ahi. Tua lhah in neimo thatha da tauvin, naumna ding in nomtah khat nasahpeh ung kating, niseh a naneh ding mi khat hung tho tauvinge, kaga tin ahile, hiche kaose nu jong chu ahung nomin, ama phatsah dungjuiya, niseh a hi kaose nu neh dinga hi mi khat kache jiuva, hiche ache penpen chun anchang akipoh a, alhun tengle bu ahonpeh a, ahon min tengle kaose nu chun ama chu meh a anei ji ahi. Hijeh a chu jing nikho hi kei u phat ahitan, ache ding kakilhen mo u ahi, ahin ti tan ahi. Ucha tenin jong lengpa thusei chu ajah lhon phat hin, lengpa, lungdong tahih in, jing tengle nangho khel ding chun keini ucha che lhon tange, ati lhon tan ahile, lengpa jong chu atha anom behseh jengin, lungnom tah in hiche jan chun a imu tan ahi. Jingkho ahung vah phat in amani ucha jong chu kaose nu koma che ding chun akigo lhon tan ahi. Lengpan jong ache ding kon lhon in, anchang tin khat hi ahin domdoh in ahung pe lhon tan ahi. Amani uchan jong asei lhon in, lengpa, anchang hi ipi ding ham, ati lhon in ahile, lengpan jong, nalhun lhon tengle bu nahonpeh lhon ding, nahon min lhon phat tengle kaose nu chun bu chu aneh a, nangni hi meh a nanei lhon ding ahi, atin ahile, amani uchan jong lengpa thungaina a chun anchang chu apo lhon in ache lhon tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, nilhah lang khothim kon tah in hiche kaose nu umna in chu aga lhung lhon in ahile, kaose nu chu ana lunghang in, tuni chu ipi nahin bol den u ham? Bu hon loi loi lhon in kagil akel e, ahin tin ahile, Hiphat chun amanin jong, nagil akel le kihon min in lang ne tangem, ati lhonin, anchang apoh lhon chu asekhum lhonin, Kaosenu lupna chunga chun amani alum lhon tan ahi. A upa jong chun amasa a bang bang chun anaopa chu a imutsah kit in ama atouvin anaopa imut chu angah kit tan ahi. Kaosenu jong chun, kagil akel e, kagil akel e, bu hin hon loi lhonin, tia avel vel a ahin sei phat chun aman jong lunghang tah in, nagil akel le kanao hi me hija, kei hi bu kahi chu o, nakingapchat le nahung ne lhon jing tang, aga tin ahile, Kaosenu jong chun, nidanga chu hitobang thusei ho hi aja kha lou jeh chun akicha tan, apao ngam tapon ahi. Hitichun jan jong ahung sot thim tan, ama jong a imut ahung soh tan ahi. Hichun anaopa athou khangin, anaopa koma chun athu asei ding phatah in ahilin, ama jong a imu kit in anaopa chu akingahsah kit tan ahi. Anaopa jong chun lungling lau tah le kicha tah in a upa chu angah kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin Kaosenu chu ahung kisen jah kit in, kagil akel e kati le, bu jong tuchan a nahon hon hih laije, gangchel in bu hung hon hon in, atia avel avel a ahin sei kit phat chun, anaopa jong chu kicha sasa le o kithing selsul pumin, nagil akel le ka u hi bu hija, keima hi me kahi chu la em, nakingapchat le nahung ne lhon tang, aga tin ahile, akichat behseh jeh chun ahung kap lha jengin, Kaosenun jong kap pumpum a thu kisei ho chu aja phat in ahung chomlut in asi toh apeh atho jing tan ahi. Aman jong a upa jah a, he o, kathi ding hita he o, atin a upa chu alho tho jing tan ahi. Hiphat chun a upa jong ahung thoudoh in, Kaosenu chu achemkon a chun boh thum boh li lang aso tan ahi. Ahinlah Kaosenu chu asat boh chan chun ahung kimat kit ji thothouvin ahi. Hiphat chun aman jong anaopa jah a, kanao, vut hin toi kit loi jin, ati phat in, anaopan jong tapsa a vut ho chu athekhum le, hichea chun Kaosenu chu akimat thei tapon, athat kit lhon tan ahi. Kaosenu chu atha lhon phat in amani jong anchang chu ahin lepoh kit lhon in lengpa chu ape kit lhon tan ahi. Ucha tenin jong anchang ahin lepoh kit lhon a, lengpa anungpeh kit lhon phat in, lengpa jong chun mo a alungthim bol dan in agel in, alung ahang behseh jengin, nangni hi ong, ipi dinga keini che lhon nange nati lhon a, kasol lhon le tua che louva nahung kile kit lhon a, anchang jong nahin lepoh kit lhon ham? Tua hi Kaosenu chu hunga, keiho kabonchang kei uva ihung tha gam diu ahitai, atin, alunghang tah in akisen tho jing tan ahile, amanin jong, ahipoi lengpa, Kaosenu chu kahin that lhon tan ahi, ati lhon vangin lengpan jong sepai hijat vei kisol a, hem le thal in bon but louva, nangni ucha in ipi tha le jung naken lhon a, khuche Kaosenu chu natha lhon ding ham, atin, alunghang teitei jengin ahi. Hiphat chun amanin jong, ahipoi lengpa, natahsan lou beh ahile, sepai ho sol in lang gavetsah tan, ati lhon tan ahi. Lengpan jong, aphai, sepai ho gaveuvin, tia asol le, sepai ho jong koimacha ache ngam a aum tapouvin, hiphat chun amani ucha in alamkai lhon in agave tauvin ahile, Kaosenu chu abong bonga ana um jeng chu amu tauvin ahi. Kaosenu atha lhon amu phat un lengpa jong atha anom behseh jengin, amani ucha chu ana kitepna bang chun agam akeh khat, aneh akeh khat, aso akol chule achanu chu ape tan ahi. Lengpan jong akitepna banga alenggam akeh khat, achanu chule aneh agou ho ahin pehdoh lhon phat in, a upan jong anaopa jah a aseiyin, kanao, lengpa chanu hitoh nakichen lhon a, nangni lenga napan lhon ding ahi, atin ahile, anaopan jong, hoiya he o, nangma umna laiya kei aneo jo iti kaji nei masat ding ham, atin, a upa chutoh akichensah in, golvah jong loupi tah in abol tauvin ahi. Akichen jou u phat chomkhat jou hin, nikhat hi lengpa umlou kah in, a unu lengnu chun lengpa chu tha a, anaopa chutoh kichen dingin ajol tan ahi. Iti ajol vang chun anaopa chu anom tapon ahi. Hiphat chun a unun jong anaopa chu amanin luppi jeng dingin ago tan ahile, anaopan jong kidang asan, ajah jong achan, ama jong a unu a kon chun akitomdoh in ajam mang tan ahi. A upa lengpa jong in ahung vailhun phat in anaopa amu tapon, ajinu jah a chun, kanao hoiya che hitam, gakoudoh temin, kanao kamu louleh ka-ol theipoi, ahin tin ahileh, ajinun jong, nanaopa mi jong mijelpa chu, tuni chun ka upa hi that hitin, eini kicheng tahite, atia, kada leh kacham louhela luppi dinga eimatna eithat lal phatna chu jammanga hitata, aumna hoilang ham jong kihetalou hi, atin ahileh, lengpa jong chu alung ahang behseh jengin, asepai ho jah a chun, cheuvin lang kanaopa chu gathat un lang, athi hin dom un, athi chu don leng, kalunghan hi phatante, atin anaopa that ding chun sepai ho chu asol tan ahi. Sepai ho jong chu anaopa that ding chun ache tauvin ahileh, anaopa chu amu tenguleh mihoi mipha tah ahijeh chun athat nom ji tapouvin, ama thisan khel ding chun bong khat hi athat jiuvin, athi themkhat chu adoppeh jiuvin ahi. Aupa lengpa chun sepai hon thisan adoppeh ji ho chu ave jin, hiche hi kanaopa thisan ahipoi, atin, niseh chun anaopa that ding chun sepai ho chu asol sol jeng jitan ahi. Niseh a sepai hon jong bong khat atha jiuva, athisan themkhat adop jing u chu lengpa naopa chun amutan, aman jong sepai ho jah a chun, ipi dinga niseh a bong khat natha jiuva, athi themkhat chu nadop jiu ham, tia lengpa sepai ho chu adoh leh, sepai hon jong, keihon bong khat niseh a katha jiu hi kamo thatha jiu ahipoi. Na unu lengnu chun lengpa jah a, nangma hin ka upa that hitin, kicheng tahite, eihin tin kada leh, luppi din eigo kit in, eithat lal phatna jammanga ahitai, atin ahileh, na upa chu lunghang behseh jenga, kanaopa chu gathat un lang athi don leng, kalungdam phatante, ati jeh a, nangma that dinga kahung jiu leh, nangma kamu tenguleh kathat nom ji pouvin, nangma thisan khel dinga chu bong hi katha jiuva athi themkhat chu kadop jiu ahi, atiuvin ahi. Hiche thu ajah kit phat chun, anaopa jong akicha cheh cheh jeng tan. Hiche mun chu dalhan gamchom khat ahin ajamlut kit tan ahi. Ama jong hiche gamsunga chun avah lele tan ahileh, mi le sa umlouna khopi khat hi agasudoh tan ahi. Khopi chu tibeppi chu mi husa khatcha jong akijapon, akam deldul jengin ahi. Hiphat chun ama jong a in jatna chun agachen ahileh, insung jatna chun mi gu tailou adang imacha mu ding aumpon ahi. Ama jong hiche khopi pama chun ahung doh kit in, thingphung lentah khat phung noiya chun alumin, avangset le agenthei thu ho pou chu agelin, thing chunglang chu avet leh, thing chunga chun jongnou khat hi avah lele aga mun, chomkhat jouvin kaose khat bel nise ahung leng bangin ahung lengin, jongnou koma chun ahung touvin ahi. Thing chunga chun gobong ni akikhai jin, hiche gobong khat chu mi hina tui ahin, khat chu jong hina tui ahi. Kaosenu chun mi hina tui chu aga lan, jongnou chu aga thekhum leh, nungah hoitah khat ahung hidoh tan ahi. Hiche jou phat chun kaosenu chun thing chunga chun nungahnu chu ahit akivetsah in, ahit chu tangngol kiti ho, lungmul ho jeng chu ahin, nungahnu chu akichat lolon in akithingthing jengin ahi. Chomkhat jou chun kaosenu chun jong asosah kit in ama alengmang kit tan ahi. Kaosenu chu alenmang phat chun gollhangpa jong thing chunga chun akaldoh loi jin, aman jong jongnou koma kikhai mi hina tui chu alan, jongnou chu aga thinkhumin ahileh, nungahnu ahung soh kit tan ahi. Nungahnu chun gollhangpa ahin mumu chun kidang asa behseh jengin, He kate he o, ipi dinga nahung ham? Kum kit loi jin, kapinu kaosenu khun nahin mukha hen lang hileh natha teitei ding ahi. Keima hi hiche khopi a kana chen ahin, kahoi behseh jeh a tha dinga a-itna eikivah ahi bouve. Kakhomi dangse vang chu atha a anehchai ahitai. Kei bon kipamai nakhop ma, nang jong napamai mongmong e he o, kum kit loi jin, ahin tin ahileh, aman jong, Ahipoi nangnu, nagentheina thu nasei leh kalung nase behseh jengin ahi. Kei jong nang banga migenthei kahi. Kaosenu hi ahung kit tengleh ahin theina ipi jeh ham, ahilouleh athi theina ipi jeh um ham, ti thu ho hi phatah a nahin doh a, ama hi itha thei le itha a, eini jong genthei le genthei ikichen jing ding ahi, atin, jong hina tui chu athinkhum kit in, ama jong akum kit tan ahi. Ama aga kum lhah lhah le, kaosenu chu ahung lenglut kit tan ahi. Aman jong mi hina tui chu jongnou chu aga thenkhum kit in ahile, nungah ahung soh kit tan, kate, kate, mi anam e, ahin tin ahile, nungah nun jong, kate kapi tah chu, nei sujahcha ji uva le, mihem kahi neihe geh gu a, mi anam e nati ji pi hi, kajahcha lheh jenge, atin ahile, Kaosenu jong chu ahung kiphalam in, Boinu tah hi kahin dai ji nahi chu, naga lhase loi jin, kahit chu neihin vetpeh in, atin, ahit chu akivetsah kit tan ahi. Aman jong Kaosenu jah chun, Hepi, i umkhomna jong hi asot thim lheh jing tan. Eini hi la, phatseh in i umkhom jing thei pon. Itiham khat in meisi palau khat toh hung um kha tale, nangma hi iti kana huh ding ham ti hi kahet nom lheh jing tai, aga tin ahile, Kaosenu jong chun, kate, kate kanao, ipi nalungdon ham, eini pi cha hi iti hijongle ithi lou ding ahi. Ahinla, neihin doh le seipeh nange, ven, ichunga kikhai thalpi khu kating gu ahin, umbuh kikhai khu ahile kaluchang gu ahi. Khat hi aboh a, khat hi akel le kathi thei ding ahi bouve. Olmo hih in, atin, jong hina tui chu athenkhum in ama alengmang kit tan ahi. Kaosenu chu alenmang phat in, gollhangpa jong gangtah in thing chunga chun akaldoh kit in, mi hina tui chu jong chu aga thenkhum kit tan ahile, jong chu nungah nu chu ahung soh kit tan. Nungah nu chun gollhangpa jah a chun Kaosenu thusei ho jouse chu abonchan aseipeh tan ahi. Hiphat chun aman jong nungah nu chu jong hina tui chu athenkhum kit in ahile, jong asoh kit tan ahi. Hichun thing chunga kon chun jongnou, thalpi, umbuh chule mi hina tui le jong hina tui kiti ho chu abonin ahin polhan, tol ahin phah phat un, jongnou chu mi hina tui chu athenkhum kit in ahile, nungah nu chu ahung hi kit tan ahi. Aman jong thalpi chu akichoi in, nungah nu chu umbuh chu apen, thakhat tah in umbuh chu avokeh in, khatpan jong thalpi chu ahehboh tan ahile, Kaosenu jong chu gamvolhoh in ahung pengin, kaden, kaden boinu, inei lo hitam, atin ahung lengin, thingphung chu ahin phah konin, alhamangin athi tan ahi. Tua atha lhon Kaosenu hi anute Kaose ho lah a athum channa nu chu ahitan ahi. Amanin jong Kaosenu atha jou lhon hin, suhna ding sahna ding jong ahechom deh lhon pon. Hijeh chun khopi sung mama a chun anung lut kit lhonin, amani jong hichea chun acheng lhon tan ahi. Hiche khopi pam a chun vadung lentah khat alongin ahi. Hiche vadung noi lang chun tong sangtah khat aumin, hichea chun Kaosete lah a alenpen nu chu achengin ahi. Amanu hin tonga chun akam ado jin, tuiyin ahin lhoh chu sa hileh mihem hileh akam sung hung lut jouse chu ane jing jin ahi. Hiche tong le amani in kikah a chun thasete nucha acheng kit lhonin ahi. Hiche achapa chu atha aset dan dan chu bu jong ane ngap ji pon. Hijeh chun anun abah tho jin ahi. Hiche thasepu hi atoh nom lou man chun vadunga chun sun ni lhum lhumin akichem jin ahi. Nikhat hi chemkon toh pentha teni aneopa jinu chu vadunga chun aga kisilin asam asopmin ahile, asam jang khat chu apulin tui chun alhoh tan ahi. Hiche asam jang tuiyin alhoh chu tui tolanga thasepu tui lah a kichempa khutna chun ahung kivei kha tan. Thasepu jong chun ajel jel jengin ahile, akhut lai akil phan ahi. Hiche phat chun hiche asam chu anu koma achoiyin, Henu, tui lah a kakichep chep le hiche sam jang khat hi tuiyin ahin lhoh in, kajel jel le kakhut lai akil phan ahi. Henu, chenlang hiche sam neinu hi kaji dingin nei gapuipeh tan, atin ahile, anu jong chun, Hibanga thase in jong ji nei ding nagot ham? Pasal nahile chenlang nangman gakipui tang, atin ahile, aman jong ajingin pum akiphanin sam neinu hol ding chun puma chun akitol tou tan ahi. Mi thase ahi jeh chun puma chu akitol ji le ahung imu ji tan, a imut kah le tuiyin ahin lhoh suh kit ji le jingkah langa akipatna mama chu alhung kit ji tan ahi. Nikhat hi thasepu chu puma chun akitol kit in ahile, a imu kit tan, tui chun alhoh lhoh le tonga chun alhoh lha tan, Kaosenu chun ahin man tan ahi. Kaosenu chun, Koi nahi ham? Khangtang, khangtang, kaneh ding nahi hitam? ahin tin ahile, thasepu jong chu ahung khangin, Hepi, khongai tadin, kin thu khat sei tadinge. Kei hi katha ase behseh jengin, nikhat hi vadunga kakisil sil le Hiche sam hi tuiyin ahin lhoh in, kakhut a ahung kivei jin, kanu jah a hiche sam neinu hi kaji dinga neiga puipeh in katin ahile, kanu in jong, najahcha lou ham, hibanga thase a ji nanei got, ji dei nahile pasal nahi lou ham, nangman gakihol tang eitin, kei jong mi thase kahi jeh in puma kakitol tol le kathaset jeh a kana imut kha a, tua hi nakamsung lut ding kahitai, hepi lungset tah in neina hih beh in, atin, atao tao jing tan ahi. Hichun kaosenun jong asam chu anah in, kahetna ahi, keiman gapuipeh nange atin, thasepu chu alhadoh in kaosenu jong chun vadung chu ahin lhatou tan ahile, sam neinu in chu ahin phatan, sam neinu chun leitol a chun pon ana khongin ahi. Kaosenu jong chu pon khongnu koma chun agatouvin, Boinu, hilai tah a hi nana chen lam u jong kihelou hela, hibanga mi kingai laija, hilai a hi nana chen lhon le kipa aum behseh jenge, atin ahile, amanun jong, Hepi, ahile nang la hoiya nachen ham, aga tin ahi. Hichun kaosenun jong adonbut in, Boinu, keima lhanglanga khun twi panga kachengin ahi. Ahile boinu, naloipa ba hoiya che hitam, kamu nom lheh jengin ahi, ahin tikit in ahile, amanun jong, Hepi, insunga khu lum a chu, atikit tan ahi. Hichun kaosenun jong, Ahile boinu, najipa hi itobang mi hija ham, atin adong kit tan ahile, hichun aman jong kaosepi dinga aginchat lou jeh chun hitin asei tan ahi. Hepi, ama khu lungdon ding ahipoi. Apena chu chemkon khat toh pentha ahin, thi jong mo thi thei ahipoi. Chemkon khu athi le vang ama jong thi ding bou ahi. Achemkon khu alhagao ahi, atipeh tan ahi. Hichun kaosenu chun, Ahile boinu, chemkon chu hoiya akoi ji em, tin adong kit in ahile, amanun jong, Hepi, vangsa a khu kithet ve ta, ati tan ahi. Hichun kaosenu jong chu chomkhat atouvin, phat chomkhat jou hin, Boinu, kadang achah tave, atin, insunga chun alut in, twi donbeh akisan, vangsa a chemkon kithet chu alan, meilhum sunga chun ahin phumlut in, ahung doh kit in, hichun, Boinu, kei che kit tange, nangho jong keiho in a hung jiji tauvin o, atin, ache mang tan ahi. Phat chomkhat jou chun, chemkon mei sunga ahin phumlut chu ahung sat phat in, insunga lum ajipa chu ahung khangin, ahung peng tan ahi. Kaden, kaden, i neilo hitam, kavun jouse atol lhatai, atin ahile, ajinu jong chu gangtah in apon akhon chu akisut lhah in, vangsa a chemkon kithet chu aga vet le aum tapon, thuhu sung chu aga vet le chemkon chu ana am tan ahi. Aman jong alungdon man in, chemkon chu twi asun khum in ahile, ajipa chu themkhat ahung hai thei dom in ahi. Hichun ajinun jong kaosenun abolna le akihouna lhon jouse chu aseijin, aloipa jong chu akipom in akap kap jing tan ahi. Ajipa jong chun hitin asei tan ahi, Tua hi keima kathi teitei ding ahitai. Kathi nung tengle kagu kachang ho hi khatcha beh jong namansah lou ding ahi. Phat chomkhat jou tengle keiman vana kona loi-eh go kahin juhsah ding ahi. Hiche loi-eh ho chu phatecha nana koi ding, thingkhong, lel, pucha chule adang dang ho koina thei kiti jana nana koi ding ahi. Chule insunga bang ho geiya nana loi jing ding ahi. Ajeh chu hiche loi-eh ho chu phat khat le sana dangka hung soh ding ahi. Hiche jou teng chule eini gamsung seh seh a hi sumgo kahin juhsah kit ding ahi. Sumgo kahin juhsah tengle vang sum chu khatcha beh jong nana lo talou ding ahi. Ajeh chu hiche sum ho chu phat khat tengle loi-eh hung soh kit ding ahitai. Sumgo ahung juh tengle mi jousen kidang asah uva, lengcha sapcha hijongle sum lo dinga chu mi hung kitol tol jeng dingu ahi. Sum lo dinga hung ho lah a chun ve le chun, kei tobang banga chemkon khat toh kilha lou hel mi khat namu ding ahi. Ama chu na in a puijin lang, bu phatechan nehsah in lang, phatechan ana sasah in, ajeh chu ama chu ka upa hiding ahi. Ka upa chu namu tengle hiche kagu kachang ho hi vetsah le chun, aman eilo nom nom, eilo tante, atin. Hiche jou chun ama athi tan ahi. Ajipa athi jou phat in amanun jong pon a phatah in ama thah ding behel in achun tup chet in akoi tan ahi. Phat chomkhat jou phat in ajipan ana sei ma bang chun loi-eh go chu ahung ju tan ahi. Aman jong loi eh ho chu koina thei chan in akoi in, insung dunga bang ho kisan in aloi tan ahi. Hitia chu aum kit le, atahbeh chun amani gamsung seh seh a chun sumgo ahung ju kit tan ahi. Sumgo ahung ju phat chun vanthamjol lang chu ivet le sum ho chu avah seng sung jeng in, hiche phat chun mi jouse sapcha lengcha ahao avai umlouvin sum lo ding chun amani gamsung a chun ahung hung jing tauvin ahi. Amanun jong mipi ahung ho lah a chu aven ahile, chemkon kiko khat hi ahin mudoh tan. Aman jong ajipa upa hi dinga aginchat jeh chun a in a apuiyin thu le la ima jouse chu aseipeh tan ahi. A upan jong anaopa hinkho man dan le akimanchah dan, athi dan thu ho aning akah aboncha ahetsoh phat in alung ana behseh jeng in Pathen pa koma achen, kanaopa hinkho hi lungset tah in neipe kit teitei in tin kap pumpum in agathum tan ahi. Pathen pan jong nanaopa hi mihem a hing thei taponte, ahin kit jongle sel le loi a bou hing ding ahitai, ahin tipeh in jong aman hatah in akap in kap pumpum chun athum thum jing tan ahile, hiche phat chun Pathen pan jong aumchan chu ave jou tapon. Nanaopa chu na it mong mong le nache teng vadung khat phapan natin, twi ho chu dong in lang, ju le van a eh athah khum lou ho chu hon khat in thal in lang, chuteng le na umna naphah kit teng le ju le va ten a eh athah khum lou na chu louvin lang, nalhun teng le nanaopa go ho chu twi chu chap khum in lang, na a chun jap le chun nanaopa chu hung hing kit tante, ahin tipeh tan ahi. Hichun a upa jong thanom tah in ahung kile tan, vadung chu ahin pha tan ahi. Aman jong twi ho jah chun, vo twi, ju le va ten a eh u nathah khum tauvem, tia agah doh le, e, eithah khum pouve, ati phat un hon khat in ahin thal in, ahung kit le na lah ahin pha kit tan. Hichun aman jong na ho jah chun, ju le va ten a eh u nathah khum tauvem, tia adoh kit le, na hon jong, eithah khum nai pouve, ahin ti kit phat un, aman na ho chu khat ahin lou kit in, twi toh chun ahin kipoh in, in ahung lhung tan ahi. In ahung lhun phat chun anaopa gu le chang ho chu twi a thin khum in, na a chu ajam in ahile, anaopa gu le chang ho chu aumna ding dol cheh a ahung um in, avo chu ahung kisem in, anaopa chu ahung hingdoh kit tan ahi. Anaopa chu ahung hingdoh kit chun ajinu chu ahin mu tan. Aman jong, ipi dia hiti chanpi hi neilupsah ham, neitho khah le iti ham, atin alunghang jah jeng in ahi. Hichun ahung kihei le a upa chu ahin mu kit in, a upa jah a chun, ipi lom lom suhkhelna kanei a, nasepai ho chu kathisan la dinga nahin sol mong mong ham, atin a upa chu mitsan leuvin ahin ve jeng tan ahi. Hiphat chun a upa jong chu ahung lunghang kit in, ipi dia ba nang toh kicheng in lang, lenggam ngah tan kati le nom lou hel a, kada kadoi a, ji nei neisah a, kakichenpi nungsanga chu, ipi dinga ba na unu koma chu, ka u than hitin eini kicheng ta hite, tia suhset ding nana got ham, ahin ti kit tan ahi. Hiche phat chun anaopan jong, hoiya ken hitobang lung chu kagel ding ham, aman na u than hitin eini kicheng ta hite, atia, kada sasa kasongkhol a eimat a, kakitomdoh a, kana jamdoh ahi bouve, ahin ti kit tan ahi. Amani ucha chu athemmo jo sang aum lhon tapon. Hiphat chun anaopa jinu chun hitin ahin seitai, he u teni, nakinahna lhon chu kagel gel le, nangni themmona khatcha beh jong aumpoi. Aphalou chu najinu lhon chu ahi jenge, tun kicham lhon tan, ahin ti tan ahile, amani ucha jong aphajo ding kichu louvin, athemmo jo ding ahung kichu lhon tan. Amitlhi long pumpum lhon chun akikolto lhon in, nidanga aum ngai lhon bang chun kilungsetna ahin nei kit lhon tan ahi. Hiphat chun a upa jong chun anaopa jah a ahin seitan, kanao, ima jouse hi kei themmo ahi jenge, ahinla phat hiti chanpi ikikhen lo a, genthei tinthang ithoh jong hi na unu miphalou nu jeh ahi bouvin ahi. Hijeh chun tun i inlang uva che kit u hitin, lengpa toh athah beh a iga kihou phat kit dingu ahi, atin anaonu te nupa chu ahin kipuijin, a inlang chu ahin jon kit tauvin ahi. In ahung lhun u ajingin, amani ucha jong lengpa koma ache kit lhonin, lengpa jah a chun, vo lengpa, nagam sunga kaosenu chu koiyin ana tha a, tuchan geiya hi lengpa jong dama um thei nalai nahim, ati lhon tan ahile, lengpan jong, nangni tha hi chu la em, nangni um lhon hile chun, kahinkho jong kichai ding, kalenggam jong kichai ding ahitai, atin ahi. Hichun amanin jong asei kit lhonin, ahile, nagam sunga kaosenu that a aum le, kagam akeh khat, kanei akeh khat chule, kachanu kapeh ding ahi, nana ti chu napeh lhon hitam, ati lhon le, lengpan jong, kapeh lhon a tuni khochan geiya, lenga ipan cheh u hi la em, ahin ti kit tan ahi. Hichun amanin jong asei kit lhonin, lengpa, nangman gam le gou neipeh lhon jeh a, tuni chan geiya hi, lenga jong kapan thei lhon ahi nai. Ahile lengpa, na hinkho a, lenggam kana huhdoh peh lhon ahile, ipi dinga, kachung lhon a hi sumsel nabol a, kachanu kapeh ding ahi, nati a, nachanu na-it man a, nasoh ho lah a, numei phalou tah khat neipeh lhon ham? Amanu phatlou jeh a, keini ucha jong kithat to, kiman to ding gei kisan a, kaum lo lhon ahitai. Tun jong phatechan kigelin lengpa, nachanu neipeh lhon ding ham, ahilouleh, nahinkho kichai ding ham, nadei joh joh kilhen tan, atipeh lhon tan ahi. Hiche phat chun lengpan jong athilbol khel jouse chu ngaidam akithumin apetpet chun achanu tahbeh chu apetan ahi. Hichun achanu apeh phatnin achanu chu aupa chutoh akichensah kit un, golvah jong loupi tah in abol kit tauvin ahi. Hiche nikho a pat chun amani ucha jong kilungto tah le kingailuto tah in achengkhom lhonin, alenggam u chu nomtah in akipoh tauvin ahi. Thusim ingai thei u hichan chun akichai tai.